Ti mensahe nga nag-share kada kayo itang arabi ket ti paulo na godly attitudes that every Christian must put on. Godly attitudes that every Christian must put on. Every day, pilpilyon tayo, dagijay bado nga isuot tayo nurumrumwar tayo, di ngamin kakabsad. Ore, dati mayo pa naki-prayer meeting ita, kat talagang insagana yu ti arwat yung nga imay naki-prayer meeting, di ngamin. Numapang ka makidaya, amen? Makikasar, makidedikar, kan espesyal ng okasyon, kat talaga nga iarwatam iti usto. Amen ba mga kapatid? Wen, da kay nga gububra, ada uniform yung nga isusuot yu. Kastamot da kita estudyante. Kat sapay kumata sa laeng nga ti makinruar nga arwat iti nasisita nga ikawus tayo kakabsat no di kat nang runapay iti attitude. And in this case, godly attitude. Na Diyosan nga attitude. Anak at digay na nga sa unti attitude in itself. Jay spirit mo, jay galad mo. Amen? Jay ugali tayo kakabsat. Okay? Jay idjar tayo. Jay sasaaden iti naguneg nga kinatao tayo. So let me ask you tonight, how is your attitude? Mayat mutlat attitude tayo kakabsat? Kanayon ka di nga napintas ti attitude tayo? Unuhaan. Ala, sumungbat kayo kakabsad. Kanayon nga mayat, uno kaadwan nagat maditi attitude tayo. So, importante kakabsad, iti attitude. Long time ago, da nabasak nga quotation nga kuna nagat, attitude determines altitude. Kahit na nga sa wen, no altitude, kat jay kangato kan kababa, jay pagtaytayaban ti aeroplano, altitude, kangato kababa. Amoyo kakabsat, haan nga jay kina poverty, uno kina rich, timangtod king katirik na nga rich uno poor, it's all about attitude. Uray awang kadatay ti ado, ngamno ti attitude tayo kat mayat, hantay marik na nga napanglaw tayo. Ngem uray addaan tayo, no awan attitude kada tayong apagiso kakabsat, awan pa nakapnag nga attitude, hantay marik na nga blessed tayo. So it is not about situation, it is not about circumstances, it is not about anything that's happening in your life. It is all about your attitude. Isu nga dayta kakabsat, tintay adalan, kadayto nga mensahe itang arabiing, kat sapay kumata, dakkel ti maadal te kadayto nga lesson, maituloy ito no Domingo palubos ti Apo. Sapay ko mata dakkel ti pag-improvean ti biyag tayo kadito nga lesson. Sapay ko mata ipapuso tayo, iawid tayo, i-meditate tayo, ket ibilang tayo kung mga importante kakabsat nga ayusan tayo ti attitude tayo. Right? Because attitude is everything kunada nga rod. So ulitak, ure awanan ka, han nga adot adaging ka, no good ta attitude, mugot hamumarik na nga basit ti adaging ka. It's all about attitude. Amen? When? Ure ka ta, damalagip ko nga may isang story kakabsad. Kat kuna na nga kasta, adaka no may isang parot, nagsao kini Apo Diyos. Kuna na, Lord, underdogak kuna na. So katam deti langak api nga nagbasitak, kunana. Sino katan ni Apo Diyos kakabsat? Pinagbalin na nga aso. Di nagbalin nga aso isuna. Tiyan na mabayag, kunana man ng Apo Diyos. Madi kunana, hangko kayat, deto inaramid mo kanyak nga pinagbalin na nga aso. Kasi idi makitak dayjay kabalyo kunana, kat nagbasit mo't pa nagkitak ti bagikong kunana. So idi ko ang sinukatan ni Apo Diyos, pinagbalin naman na kabalyon. Oo. Kadidi ko ang kakabsat, dahiti kabalyo, nagbaliso na kabalyo, tihan na mabayad. Kuna naman ng Lord, kuna na, hangko kayat, dahiti na may amkanyak nga kabalyo. Ta idi makitak, dahiti elepante, basit pa nagkitak ti bagig. Sino katamanan ni Apo Diyos kano nga, elepante. Kakabsat. Kadidi ko ang kuna nagreklamo man na, kastoy-kastoy kuna ni Apo Diyos. Okay, so katangka iti kayat ko, pinagsubli na nga parot. Kat kuna na, agbaling ka nga parot, ngam tapusom ti sukatak. Ipang ko ti puso ti may nga leon. Oh, di ba kakabsat? You will always feel superior.
So haang nga DJ addaking ka, di katayag, kabasit mo, kaadukwartam kaawan na, it's your attitude. So as Christians, let me share with you tonight godly attitudes that we must put on. Let me define godly attitude. What is godly attitude? On our screen tonight, makita you kan mabasa yo, that a godly attitude is a disposition that the Holy Spirit creates in the mind, emotion, and will of the believer. Padasan tayo nga medyo may samaysaan. Ti godly wano na Diyosan nga attitude kakabsat, ket may sa nga disposition, may sa nga estado iti puso, ken panunot nga ti Santo Espiritu ti mang create. So hanga datayo kakabsat. Iso nga no makita yo nung kayan ta bookstore na kadot mabasam nga about positive mindset, nga psychological ti approach na. Ngem awan ni Apo Dios kadagijay nga principles, kandigijay nga techniques, no kasano nga agbalin nga napintas ti attitude mo. Deti godly attitude nga discussion tayo kakabsat, ket ti Apo by His Spirit, timang pataod kada tayo, daytoy, kaputa adda kada tayo ti Holy Spirit. So He creates this disposition in the mind, emotion, and will of the believer. Okay? Now, before we move to these godly attitudes, kaya't kuman lang nga ibaot kakabsat, godly attitude honors God. Dayjay. Godly attitude honors God. Dito na Diyosan nga attitude ket makapadayaw, makaayayo, ken makaitandudo, glorifying to the Lord. So, gaputa ti goal tayo nga Christian is to honor God, to glorify God, ket masapol nga rod nga, i-give way tayo, anat Ilocano give way, dete, give way ka ti Holy Spirit. Bayam nga rod nga DJ, i-create ti Holy Spirit nga dapat ugaling at dagang ka, ket isu iti agild kaking kuana. Paidalang ka, paiturong kaking kuana. Because they jay nga i-create ti Holy Spirit king kakabsat nga attitude mo yan tabiyag mo. Iso dayjay ti makaay-ayo iti Apo. No naintawan no datay lang kakabsat nga attitude tayo ket awan. Han na makaay-ayo ti Apo kakabsat. Next, godly attitude is a testimony to the world. Godly attitude is a testimony to the world. Introduction letter kakabsat ayan. Tinadyosan nga attitude daytoy ti testimonyo ti nga Christian ti lubong. Di ngamin, nagmayat no kunadagat, wow, makaalukoy, daytoy attitude, daytoy nga baptist. Ana nga tatadda kadakwada, tainak mamut padasan ti magigimong. Makikapilya kadakwada, tabarbarang agbalinak tumutakas jay. Tana isang sangayan, daytoy addaking kuha nga attitude. Testimony to the world. Isong amuyo kakabsat hang kumala nga napintas ti plus tar kan attitude tayo no dati dito yung nagtigimong nang runa pa no unbelievers ti kakadwa tayo. Kan unbelievers ti makakitkita kada tayo. Dagi di makasalamuha tayo. Ijay nga mindful ka nga Christian kat kunam Lord, makita da ka kumaitibiyag ko. Kuna na dito Philippians chapter 4. Philippians chapter number 4 kakabsat. Verse number 5. Kuna na, let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Kuna na, Jay Ilocano kat, iti kinaman nagparbengyo, makita kuma iti aming nga tao. The word moderation is self-control. Di pa nakakontrol jay self. Nga timang control kat gaputa ta dati apo nga agtrab-trabaho keng ka. Iso nga da DJ maibagatay no kwan nga no jakla Kristiyano ket. Ape nga maibagam dayjay kasi adati apo nga agwo-work ijay pusom. He creates that disposition. Isot mang moderate. Nakakita kayon ti debate kakabsat ada moderator na. DJ moderator ket isot mang control ti conversation. Ta once nga bimara ti agsumbangir nga partido kakabsat, baka ginasot dat paltog, no adda, paltog da. Ngam di moderator ko na, whoops, wait, time out pa lang, kastoy. So isot mang control.
Iti biyag tayo kakabsat, the Holy Spirit should control you every day of your life. Kasi kakabsat, dakkel ti factor ti attitude, ti panagbalegim ti inaldaw. Ti panangsangom dagiti problema. Ti panangkitam kadagiti dadagsen ken rigat ti panagbiag. Dakkel nga banag dati attitude. And halang nga dakkel nga banag kakabsat, but it's even good to the world. Because number 3 as well, godly attitude helps us face life victoriously. Godly attitude helps us face life victoriously. Tinadyosan nga attitude, DJ, kinaman nagparbengken kinamanakem, nga isu ti trabahon ti Holy Spirit ken ka, ket isu ti mangitunda kada tayo nga sangwen tayo, ti amin nga sumangbay, ken amin nga responsibilidad tayo, nga nainbalegyan. Kaya tsumot lang tinabalegi nga panagbiag. Kaya nga mapagbalegyan kakabsat, dagiti parikot ken problema, dagiti amin nga sorrows ti panagbiag tayo, dagiti amin nga sufferings ti panagbiag tayo, dagiti amin kakabsat nga problems ti panagbiag tayo. Look at Proverbs chapter 18 verse 1. Proverbs chapter 18 verse number 1. The Bible says, through desire, amen, sa nga usudeti na isurat ko nga kuhanang kakabsat. But I wanted to give DJ point, DJ book of Proverbs, nga ti kunana kat the infirmity kakabsat, ti mangtulong king ka nga mangber DJ infirmity, tulungan dakman, hanos to DJ, di pa nagdardaras ko na nga nang input siguro ito yung katkuan. DJ infirmity tayo kabsat, verse 14, chapter 18 verse 14, nakurang ti porna. Proverbs chapter 18 verse 14. Basahin tayo kunana. The spirit of a man will sustain his infirmity. Amuyo ti infirmity kakabsat, daytoy dayjay kinakapoy tayo nga tao, our weaknesses. Sino kada kayo ti awan weakness na? Sino kada kayo ti adult weaknesses na pagkapuyan na kakabsat? Mapinpoint yun no, anya dayta nga weakness mo? Ammom kakabsat ti mangtulong king ka nga mapagbaligyam, the spirit of a man. The attitude dayjay. Iso nga kakabsat, i-bring out ko kanyayo, amuyo, agaten kay ka digitay leadership seminar, agbayad kat nangangin nga na digitay secular, dito ila ti magbagadaging ka, attitude is everything. Samantalang dito church kat nakapimpintas nga mayad, adal kada tayong anak itiyapo. This will make you a good leader. This will make you a good career person. This will make you a good father, a good mother, a good parent, a good child, an excellent student. Nga urayan at yan mo kakabsat, nagpaiduma iti addaging ka nga galad. Kaslagan Daniel, kaslagan Joseph in the Bible because of this attitude. So, anya dagiti godly attitudes nga masapol nga ikawus tayo ken kaya ti Apo nga ikawus tayo nga kas Kristiyano. Dito la siguro do at malpas ko kakabsat. Tapnon ti kastagat may mayat kami tay bitin ayan. Amom dati nga Pilipino kat mahilig ti serye. Ala, di probinsyano inanusan nyo kit di nga kwala da kayo nga buy-buya. Mano nga tawon sakit di probinsyano. Adakat pela ita. Awanan. Mahilig tayo ti serye. Okay, number 1, attitude, a joyful heart. In everything kakabsat, in every situation, in every circumstance in life, we must have a joyful heart. Dito Philippians chapter 4 verse number 4, it says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Nakita yun, DJ, balikas nga always. Always. Arakad, no always, kuna na ti Bible kakabsat, ring bawan na daytoy ragsak ti anyaman nga sitwasyon ti panagbiag. It overrides. It rules, it dominates. Isungahan na dapat datayo kakabsat iti abaken ti dakas.
Hana dapat datayo ket maabak, maperdi, mapundi tayo. Gapo ka dagiti problema di panagbiag. Dapat overcomer ka, Kristiyano ka eh. Anak na katiyapo eh. Kunahan sa Bible, because we are born of God, we overcome the world. Kunahan sa Romans chapter 8, we are more than conquerors through Him that love us. So hana dapat defeated, tirik na tayo. Hana dapat kakabsat nga, detay degraded, tirik na tayo. Hana dapat nga tirik na tayo got discouraged, kakabsat. Because we are overcomers, the Bible says. The 1 Corinthians 15, kunana, but thanks be unto God which giveth us victory through Christ Jesus. Gasam deta kakabsat, itdan kada tayo ti apod bali. So, always kayo nangasawon deta joyful heart, haan nga deta dependent ka DJ situation. Amoyo DJ kuan. Anat nagdumaan kakabsat ti thermostat ken thermometer. What is the difference between thermostat and thermometer? DJ thermometer kakabsat, DJ pa nag-rise and fall na, depende ka deta temperature iti room. So no anyat temperatura, deta nga kwarto mo, no deta nga lugar, DJ mo't kakabsat, iti ano na, iti kangatukan kababa na. No nalamiis, di nabababa. No napudot, di kad nangat ngato, kasta ka diti ragsakken ka. Depende ta sitwasyon, haan ko makakabsat. DJ thermostat, isunat mangiset jay temperature ti room. Isu nga di aircon, thermostat DJ kakabsat. Di ngamin, no inyan mo, kat adapay thermostat. No inyon mo di thermostat nga kalamiisan, iset na no kasanot kalamiis ta room. So dapat datayo, hanga di sitwasyon, ti mangidiktar ti attitude tayo. The attitude tayo, ti dapat mangidiktar no anat dapat nga environment. It's your attitude. Iso nga no, pangit ti attitude tayo kakabsat, kastan tumutin, nagiti sitwasyon ti panagbiag. At anang arot, kat, no ti biag tayo kat thermometer, no maditi sitwasyon, madi mo tirik na tayo. No mayat sitwasyon, mayat tayo mo. We are a thermometer. We are not a thermostat. Kakabsat, you must be a thermostat Christian. What kind of Christian are you tonight? Are you a thermostat Christian or a thermometer Christian? Oh, kung na niya po Diyos, rejoice in the Lord always. Ibig sabihin, hamoy palubos nga dagiti problema, sitwasyon, dominaran na ka. Discouraged na ka. Wano punjun na ka. Haan nga isut mangidiktar jirag-om. Tadirag-om steadfast ti apo dayjay nga addaken ka. Kat iso iti dapat nga mangidictate dayjay sitwasyon ti panagbiag. It's a disposition created by the Holy Spirit. Dayjay ti makuna nga joyful heart. Tatakakabsat, dito yan ti Proverbs 17:22. Okay? Proverbs chapter 17, verse number 22. Ayan, kang kantaan tayo pa, dito ka, di nga aming kabsat. A merry heart doeth good like a medicine, a merry heart. Look at the next. But a broken spirit, amoy broken spirit, kalabumbilya nga napundi. Kaslalugan kakabsat nga nagpalyar, nagsardeng mulatan. Mayat tartaray na, nakikita ka dete, idurduron na tayo motor ng kat. Apay kinwa na, Brad. Mayat mo te, nagrubuhatak, Brad, nagsardeng mulatan. Oh, di ba? Itam, Jay, Kristiyano, mayat ti rubot na, bigla nga, nag-quit mulatan, na-discourage latan. Kakabsat, alam, talaga nga dumting di kita. But broken spirit, dry at the bones. Makapakanser. Dry at the bones. Amom di Jay, biag ti bones kat ti bone marrow. Nga di bone marrow kat isun sa ti kwata dara tayo. Once nga da problema ti bone marrow kat cancer ko na dan sa ano ko di jaya. Iso nga kakabsat. Han man nga literal, ta picture, illustration, deti panangyayarig na kakabsat nga ti merry heart kat makaagas. Tagpaiso. No daking kat joyful heart, maagasam ti lubong. Maagasam kakabsat. Iso nga dapat ti Kristiyano kat sa dinuman ti ayan na influencer iso na. Mover iso na kakabsat. Achiever iso na. Gapo iti apong at daking kuana.
Hanga dapat failure, defeated, tirik na makristyano, tati apo at dagan ka. Kat iso ti ragsak mo all the way. So a merry heart is a joyful heart. Now, how about pastor, digiti, managdakdakes kat naragsak damat. Anang arod day, jay no ka pastor, joyful mo't di jay, merry heart. Kuna nakakabsat ti Ecclesiastes 7:6. Ecclesiastes chapter 7, verse number 6. The Bible says, "For as the crackling of thorns under a pot." Kaya nyo man, di Ilocano, onti Ilocano dito pakibasa man dito, adan sa Ilocano. Ecclesiastes chapter 7, verse 6. Oh. So is the laughter of the fool, kunana. Enjoy ita? For us the crackling, amuyot crackling kakabsat. Wala, kinantay man. Stay Ilocano, pigsan nyo mangbasan kakabsat. Awan tayo Ilocano kami dito, naipan. Kita man MD. Ayan, Ecclesiastes 7, verse number 6. Ibasam. Ecclesiastes after Revelation no ko. Alam ka di, baga manuura ayun. Sige, labasam, pigsaam. Ne, ti pa nagragutok, dagiti siit, iti sirok, iti banga kunana, digad, tak, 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 tak. Anak kayat nga sa unday, di kakabsat, wala, empty. Awan substance na. Iso nga no, dagiti managdakdakas, kat agragrag udang, agragragsak. Hangka umapapal, hangka maupupay nga makakitkita kadakwada, taday jay ragsak dakat kinaubaw ko na niya po Diyos. Di addaking kakat kwa, substantial, di addaking ka nga ragsak. So I hope nga kadeto nga message kakabsat, mabalbaliwan tayo. Mabalbaliwan deta rason mo, kat nalawlawagan ka, dejel ilustrasyon ko thermostat kan thermometer, agbalbaliw tayong kakabsat. No ti rason tayo nga kang kanayong kat, kasano nga hanak tarag, sakit nagadunga saro. Ay di kala ko na, hindi ko na ni Apostol Pablo, 1 Corinthians, sorrowful yet rejoicing. Imagine that. Nagado dagiti pakaliddaang ti panagbiag kunana ngem naragsakat. Wow! He is a thermostat Christian. You see that? So ano nga klase deti rag-o nga dakada tayong mo't kakabsat. So nakita tayo ti ragsak dagiti maag kunana ti Bible, dagiti managdakdakes. Ano nga ro deti ragsak nga dakada tayo, talo nga banag. Ang patinggatay la dito number 1 pa nagkita kakabsat. Ha? Ibaybayag te dito nga series aya. Aging kat December deto yan, tapno mayat. Nakamay mayat deto nga topic godly attitude. Kasi isot dak amok nga dak kila makatulong kada tayo. Prayer po lang nga pastor kada tayo. So, umuna kakabsat, anang nga klase ti joy ti adda kada tayo. Number 1, letter A godly joy. Godly joy. Na Diyosan nga rag-o, kakabsat. Godly joy. Philippians chapter 4 kunana, rejoice in the Lord. Day nakita tayo nga ragsak kan rag-o, dagitoy maag kan managdakdakas kunana ti Biblia ket kinaubaw. Bareng-bareng, awan serbina, awang kais-is kan nakakabsat digijay. So kadatay nga nagtiapo kakabsat ti ragsak tayo ket na Diyosan nga ragsak. Meaning, ti ragsak tayo ket kadagiti na Diyosan nga banbanag. Adut atidog dito nga topic. Nadyosan nga ad-adal, amen? Nadyosan nga aramid, nadyosan nga panggep ti panagbiag, nadyosan nga plano, nadyosan, godly kakabsat. Oo. Kung na 1 Corinthians 13 verse number 6, rejoiceth not in iniquity, but rejoiceth in the truth. Ti godly joy kakabsat, kat haan nga katawa iti basol. Haan nga maragsakan iti basol, ada pa nagledda ang kenkwana no maipapan ti basol. Ngam ti ragsak nga daging kwa. So nga, amom ti Kristiyano kat kwa no kuma-coin kakabsat kat dua, agsumbangir. No maipanggap ti basol, agleddaan ka. No maipanggap ti na Diyosan na ragsak ka. So in this wicked world, in this troubled world, ti joy tayo kakabsat, dagiti na Diyosan na bambanag. Evaluate your joy. Iso nga rod nga kunak tinaminsan, ibagam kanyak no ana dayta nga pagragragutukan tapusom. Katibagak no ana nga klase dayta ragsak nga daging ka.
Kat sabi ko as God's people, masursuro tayo, ti agrag o kadagitin na Diyosan na banag. Birukem dagitin na Diyosan, because ijay mo nga makita ti fullness of joy. Dagitoy dayjay pa nagkarkararag mo, ti ragsak mo kat ijay pa nagkarkararag mo, na Diyosan nga aramid. Di joy mo kat di umay mo pa nakigimong, ti joy mo kat di pa nag-soul winning mo, amen? Tangal daw ko tabang kam nagbike, nagadumanan nga naapit a kararwa kakabsaan. What a joy. Siyempre sa bali, ragsak mo nga makapasyar ka, makapagbike ka, maka-exercise ka, medyo malawlawag ang digita, stress nga na yung pisikalan, maiko ang basit, pero sa bali, joy nga da mairagpat mo. Di ba, Pastor Charwin? Kaslang empty, pusom nga napang ka nagbike nga nagawid, nga grupo, awang malat na solwin na nuwa kakabsad. Han na kompleto nuwa. It's always the joy of us going out, nga da mas soul win may obsad. Godly joy. Oh, number 2 kabsat, not only godly joy, ngam deto nga rag-o kakabsat is a God-given joy. Ti apo ti mangikabil. Sa bali ti ito ti lubong nga ragsak. Sa bali mo't di isaad ti apo nga ragsak ken ka. Sa bali di ito ti naindagaan nga ragsak. Sa bali mo't di isaad ti apo nga ragsak yan tapusom. Psalms chapter 4 verse 7, kastidi ko natin na santuan na surat. Psalms chapter 4 verse number 7. Praise the Lord. Psalms chapter 4 verse number 7. Thou hast put gladness in my heart, more than in the time that their corn and their wine increased. Duwa nga ragsak. DJ ko na nagat makitak idati pa nagsiselebrate da. Amom dagi tagtal-talo nagat no kalpasan ti apit kat dakilabang ar. Ngem ko na makitak ti ragsak da nga nagapit ti mais ken dagiti kaubasan da wine ko na nagat kaubasan deta kakabsat. Ngem ko na insaad mo ti ragsak iti pusok. Han nga ko na nga kas di ragsak da no diket more. Han nga kapada di ragsak ko kaday di ragsak da no diket morpay. So anat kayat mo nga ragsak, dayjay itid tiabo, thou hast put gladness in my heart. Iso nga kakabsat, anat ti application na deto, birukem tiapo. Birukem tiapo. Haan nga dayjay, agpabaknang nga naindagaan, ala na dakas nga pabaknangan day tiapo, han ko mga iso, kunanorot kat labor not to be rich. Han ko mga kadakay nga estudyante, digidya lang high grades ti AA mo nyo no dikat biruken you itiapo. See that? Nikabil mo ang pay? Thou hast put gladness. Gasam day jay kakabsat. Ayan. Grabe. Do you have that joy tonight? More than in the time that their corn and their wine increased. So it is a God-given joy. May katlo kakabsat nga joy, glorious joy. Glorious joy na nainggloryaan sa bali di na dayaw natakneng nga joy dedikat nainggloryaan kakabsat nga joy. 2 Corinthians chapter 4 verse number 17. 2 Corinthians chapter 4 verse number 17. Kitan tayo kakabsat deti joy tayo. For our light affliction which is but for a moment worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Deti glorious joy nga tuktukuyin tayo kakabsat. Kat saan nga joy nga maragpat, dagiti banag iti rabaw ti daga. Anyaman nga achievement mo iti da iti rabaw ti daga. Anyaman nga attainments tayo. Anyaman kakabsat nga maragpat tayo kada iti rabaw iti daga. Nothing deta compared kada iti na inlangitan nga ragsak. So to every Christian, every day, hamo po kawon daytoy nga ingredient yan tapanunot mo, heavenly mind. Dapat ingredient ibiyag mo nga Kristiyano deta. Hamo po kawon, urayan nat yan mo kakabsat, kasla isupan nakabetsin lat at biyag mo daytoy na inlangitan na panunot. Kasi templaan na nukwa, dayjay riknam ka, dagiti na indagaan. Balansin na no kwa, DJ, panagkita, neutralize na, DJ, panagraman mo, iti na in pisikalan nga bambanag, na indagaan nga bambanag. Dagiti, earthly gain, earthly things, earthly achievements, earthly blessings nga maitod tiyapo. DJ, na inlangitan nga ingredient, balansin na, DJ, panagraman mo.
Nakita yung kakabsat. So, hantay po kawan nga ingredient ti biyag tayo, dito yung heavenly mind, glorious joy. So, nga kunam no kagat, adalat tayo, masaom, amoy yung maibagayon tot kastuyan. No, kumada na pa nga lugar. Grabe, no? Picture, pak. Adalat tayo, panunot mo, pimpindas na tayo langit. Adalat tayo, yung ingredient kakabsat. No, adaman tayo maragpat mo nga success ti biyag, kat medalyaan da ka, kat kunada, first honors, awan sa kasaytan, kat kunam, sa balin to lang, di reward nga ito, ti apo kanyak di langit. At dalat ta tinain langitan, maikwam latta kakabsat. Nakasarita yu tayo taong kakabsat, nga uri na bagbagam ka, dalat ta may rason na. Datayo kat day jelatat kanayon, mut nga mairamraman tayo kakabsat, nga ramen, dagiti pampanunot tayo. Gusto magpatakder tayo tut napinda sa kapilya, napimpindas to latat pag nagadan tayo langit. Patakder ka kumat napindas nga balay mo, sa nga pulok kwarto na, 20 kubeta na. Ako na, awang kas di mansion kunto di langit. So, at makita yung kakabsat, as a Christian, sursuruwem, nga balunem, daytoy, every day of your life, balunem daytoy nga panunot akang kanayon, daytoy tiragsak mo. So, on the other hand, umay man ti sapiring, balansin mo't lang, kunam tumot lang, uray tawan to kastoy di langit. They a glorious joy nga makuna kakabsat. Kitan tayo dito ikwan. 1 Peter chapter 1 verses 6 and 7. 1 Peter chapter 1 verses 6 and 7. The Bible says in 1 Peter 1, 6 and 7, wherein ye greatly rejoice. Greatly, kuna nakakabsat. Rejoice. Though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations. Sorrow they jay. That the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, uray lumasat ka ti apoy, ti panagbiag mo, apoy ti problema ti bagbagana deta. Apoy ti panakasuot, apoy ti panubok, apoy kadagiti mangpasakit keng ka, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. So, surusuruan yung kakabsat. Masapol nga hanlang nga panunod dyan ay langitan, pati sao, may sawang-sawang mumutan. Kaya adumot na panamigin ni Macy's na, by the grace of God, kaputi ministry, makapasya-pasyar, na do mga country, ngam balansit no ka direk na kasi no awan ngamin di na inlangitan kat kaslang isut kamayatanan kaslang it's the best pero the best is yet to come and the best is heaven. Langit day kakabsat ngayon sa gana ti Apo. Isong as Christians balunon tayo nga ingredient ti biyag tayo tauray anat adda aduman nga blessings wenno kaawam man ti mang templalat ta direk na mang templat panunot tayo tapno saan tayo nga maperdi kakabsat ka, digito'y nga pasamak di panagbiyak kat DJ, godly joy, glorious joy, heavenly, nga panunot kakabsat. Amen? Matthew 5:12, anak ko na ng kakabsat ni Apo Jesucristo, Matthew chapter 5, verse number 12, rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. Estudyante, pas na kayo ngagbasa. Siyempre, adamot ti medalyam to. Amen? Kada kayo nga nag-graduar ita school year, virtual graduation. Puunay na. Nagpaiduma nga graduation. Numahan na kasi dati nga graduation nga, di ba? Iparpartyanda ka kada amin. Ngam medyo nainot nga graduation. Awan unay ti nagparparty ay kapsat. Awan unay ti nag-celebration ti graduation. Pero you know what? Tay birds tayo. Ayan. Rejoice and be exceeding glad. Exceeding glad. Exceeding. Ringbawan na ti aming nga naindagaan. Why? For great. The word for means because. Great is your reward in heaven. Glorious joy. So nga uri may dadanas ka, gabot pamatim ka. Thank you, Lord. Dakkel tot gunggunak sa langit. What a blessing.
It's all about attitude. Uri kas la underdog kat panagkita ti tao na ta attitude mo kakabsat kat joyful heart, awam makaati yung ka problema. Talaga nga ag-thrive ka nga kas anak iti Apo. Sabi ko mata nakatulong dito yung message si Tangarabi. Amen? Ituloy tayo tumanan. Dakay ngagbuy-buya, tuloy ko itong Domingo, iseryo ka digiti kabagyan nyo, friends nyo, makatulong ka dakwada dito yung lesson tayo, kat sapay ko mata, mablesan tayo amin, kat sangsang kamay sa ating grow, umangat. Amen?